أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde januarir 8 tarík, 2026, onorar muúntu Arkanor bútoror diyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur máze Arkanor zobinor bútore Mongdur máze mozlum musolman ókkolore de asé Mog bái ókkolor torfóttu zulum ottasar ókkol gorédde. Toi aró Mongdur uttore ziyán Cueza asé, Cuezattún de asé musolman ókkolor fara ókkol Mog baigir torfóttun gíriyaré de asé musolman ókkolore de asé cótoror manúic ókkol eskulor de asé dóri aní baade musolman ókkolore de asé Mog baigi ókkolor máze gólibolla buliyaré Mog baigir fúañti sáñt dibolla buliyaré musolman ókkolore de asé din bodin zulum ottasar ókkol gorédde. Toi aró Bosti Dongor máze musolman ókkolor zobin ókkolore de asé Mogor torfóttun hári loi féledde, dami dami sis ókkol din bodin de asé Mogor torfóttun liza cúru goijjé de hínor babote kissú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ze Mongdur máze manúic ókkol ehón bosóbas gorédde asé, mozlum musolman ókkol hínore de asé Mog baigi ókkolor torfóttun zulum ottasar gorédde, ziín niki thiañ foicá ola manúic ókkol asé, taráre dóri dóri de asé Mog baigi ókkolor torfóttun beca beci thiañ ókkol mager. Toi aró foitti ekkán farattún Mog baigir máze de asé gólibolla buliyaré Mongdur máze de asé elan gorí diyé hén, yar Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoódde de házar Mog baigir máze zodi no gólor hén hoódde óile manúic ókkolore de asé maiddór ókkol gorér, musolman ókkolore de asé din bodin kothin bafe sáza ókkol Mog baigir torfóttun diyaré zaibo hoiyé de hén, héndilla kessú Arkanor bútottun manúic ókkole hoiyé de házar. Toi hás gorí goto háliya Mongdur Cuezar máze de asé Mog baigir torfóttun goto háliya farare gíri baade manúic ókkol 100 foijjonto de asé baáre niyalai félai baade, eskulor máze de asé aní baade, manúic ókkolore de asé mitin goré fán goríyaré de asé mocora goríyaré manúic ókkolore din bodin hoódde Mog baigir máze de asé gólibolla buliyaré, dhoilla dhoilla Mog baigir fúañti sáñt diyaré ham ókkol goríbolla buliyaré hoór. Zendilla niki Mog baigi ókkolor torfóttun saf diyaré zulum goríyaré no hoór, héndilla de asé añárar koumor bútottun kessú kessú manúic ókkole de asé sáñt diyaré Mog baigir fúañti, hítara aró Mog baigir tiyaré de asé dhabol goríyaré de asé mozlum Rohingya koum miliyaré, Mog baigi miliyaré de asé zulum Arkanor zobinor bútore gorér hén iyaré Mongdur bútottun kessú manúic ókkole hoiyé de házar. Hás gorí de asé añárar koume din bodin duk faidde, añárar koumor kessú manúicor zoriya, añárar koumor bútottun kessú manúic uçíyaré, kafer ókkol loiyaré, át miliyaré de asé, thiañlla buliyaré de asé, ham ókkol goré. Ehónor thaimor máze yó Arkanor zobinor bútore ziín musolman ókkole duk fadde asé, tokolif fadde asé, añárar koumor bútore kessú kessú manúic ókkole sáñt donor zoriya Arkanor mozlum musolman ókkole de asé beca beci tokolif, ocánti far Mog baigi ókkolor torfóttun hén hiyaré perecanir sáñte zahér goijjé de házar. Toi hás gorí de asé añára acá gorí Arkanor zobinor bútore ehón foijjonto, thaim ibát foijjonto Mog baigi ókkolor ziín dalali gorédde, tabbigiri gorédde asé, Allah pake tarare hedayet nosib gorók. Ar zodi Allah pakor zodi hedayet no táke de óile, hácoror kiyamotor maçor máze de asé, Allah pake tarare de asé bisar goríbo incállah. Hás gorí de asé ziín niki tabbigiri gorédde báiyain asó, Allar waste Mog baigir dalali gorá bondo goró. Arkanor zobinor máze din bodin Arkan Rohingya Salvation Army loiti aró dhoilla dhoilla Rohingya koumor hókkor party ókkole de asé Arkanor zobinor máze jihad lorai gorér ducmon ókkol loiyaré, Mog baigi ókkol loiyaré. Faro de óile Arkanor zobinor máze ziín mozlum Rohingya koumor hókkolla, 40 lak Rohingya koumor azadilla buliyaré din bodin lorai gorédde, musolmanor hókkolla din bodin de asé Arkanor zobinor máze gail ódde, cóhid ódde, hé báiyain ókkol de asé dua goró. Faro de óile tarare de asé zeddúr faro heddúr modot goró, musaada goró. Te añára foitti ekzone zani Arkanor zobinor bútore fura 40 lak Rohingya koumor hókkolla de asé Arkan Rohingya Salvation Army ziba asé, híba de asé beca beci din bodin lorai Mog baigi ókkol loiyaré maramari ókkol gorédde asé. Allah pake de asé foitti eggúa mujahidin báiyaindóre, foitti eggúa partir báiyaindóre ziín ducmon ókkolor mukabelattún, kafer ókkolor mukabelattún de asé din bodin zitiyaré, din bodin zitiyaré kamiyabir torof raikké, Allah pake yaki zite raikké, kamiyabir torof raikké. Sármettún de asé Allah pake foitti eggúa mujahidin báiyaindóre Arkanor zobinor máze ziín mozlum koum ókkolor hókkolla buliyaré lorai gorédde, azadilla buliyaré kucíc gorédde asé, tarare yó sármettún zite rakíbolla buliyaré Allar hañsé bekkúnore dua goríyum. Toi hás gorí tará nizor biçi fuaindór cúk cántir no saiyaré, cúde Arkanor zobinor máze zeto mozlum koum asé, hínore de asé Arkanor zobinor máze de asé cántir kayem goríbolla buliyaré din bodin Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun kucíc gorér, aró dhoilla dhoilla partir báiyaindór torfóttun mehénnot gorédde de házar. Toi hás gorí aró Bosti Dongor máze Mog baigi ókkolor torfóttun din bodin musolman ókkolor de asé dami dami sis bis ókkol, dhoilla dhoilla sompotti ókkol de asé Mog baigi ókkolor torfóttun din bodin lizar goi de Arkanor zobinor mozlum musolman ókkole, Bosti Dongor manúic ókkole beca beci háiddo ókkol loiyaré, hána fina loiyaré de asé duk far hén iyaré Arkanottún kessú manúic ókkole hoiyé de házar. Hás gorí de asé Mog baigi ókkole ziín niki soilfat ókkol manúic ókkole, mecin gairi ókkol, dhoilla dhoilla alor gari ókkol asíl de héndilla kessú manúic ókkolorttún Mog baigi ókkole hín dhahaiti gorí gorí aró de asé sulai sulai aró lizar goi. Ehón manúic ókkolottún de asé din bodin perecani ocánti zahér gorédde de házar. Hás gorí de asé Arkanor bútore zibá Mog baigi asé, yar agor thaimor máze zalem sorkare musolman ókkolore de asé dormore forok gorí baade zulum goijjíl. Ehónor thaimor máze zibá Mog baigir ducmone baigi asé, híbar torfóttun de asé musolman ókkolore de asé dórmor uore goríyaré din bodin zulum ottacár gorédde dehá zar. Zulum hínor bodola lobolla bóliyaré añára Rohingya koumor freedom fighter ókkol de asé Arkanor zobinor mazé musolmanor hókolla, zedún niki mozlum koum ókkol asé, hédunor hókolla bóliyaré din bodin lorai, mehénnot, mujaheda gorér Arkanor zobinor bútore. Allah pake ziín niki sóiyi sóiyi goríyaré de asé koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla ar mozlum koumor hókolla bóliyaré lorai maramari gorédde asé, tarálla bóliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Aró Arkanor zobinor bútore ziín mozlum musolman ókkol asé, taráre Mog baikor torfóttun beca beci zulum ottacár ókkol gorér, tarálla bóliyo Allar hañsé bekkúne dua goríyum. Hás gorí Allah pake Arkanor zobinor mazé fottí uggwá Rohingya koumoré nizor hókolla de asé, nizor azadilla, zendilla niki Arakan Rohingya Salvation Army lorai gorér, jihad gorér, héndilla fottí ekzonoré Rohingya koumor nojuwan óite dhoilla dhoilla zedún báiyain ókkol asé, bekkúnore Allah pake Arkanor zobinot zaiyaré nizor azadilla bóliyaré lorai gorí faribólla bóliyaré, jihad gorí faribólla bóliyaré kobul gorouk. Toi aró Bangladecor muhajir refugee camp or mazé hókkani ulamaye keram ókkole de asé din bodin Arkanor mozlum musolman ókkolore de asé nizor wotonor mazé zaiyaré jihad gorí faribólla, lorai gorí faribólla bóliyaré de asé Kuran ar hádisor boyan ókkol gorédde dehá zar. Ulamaye keram ókkolor boyan ókkol fúniyaré din bodin nojuwan ókkol de asé Arkanor zobinot zaiyaré ducmon ókkol loiyaré de asé lorai goríbolla de asé, jihad goríbolla de asé din bodin toiyari ókkol lodde dehá zar. Allah pake añáre yó, onoráre yó, fottí ekzonoré de asé nizor wotonor mazé zaiyaré nizor hókolla, nizor azadilla jihad gorí faribólla, lorai gorí faribólla bóliyaré kobul gorouk. Toi añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.